Hiba romang ade khing nengdang, Abüdongba Jisu Khrista khyang tu anengse atichi arangcheh chüring. Ihsa yucho pohki lithroti atümung la Christian Home Week shomülangtinü tikehkonü nohlüm kyonü wüde ihsa apüm nengdang amüwanung thsasong ko ihsa ashibülung la künyangnü shirütanü Tsingrangba khyang anengse müjücheh ngisü hiba media ko ihsa kukhiti atümung Tsingrangba jingte amüwanung ngunung e konü yutsi alongdi ko müyurü müyularü atümung te chomüchire. Hiba bekhyah ihnü tikeh nohlüm kyo wünung nengdang ihnü pemi khüdu dangkhidangnangre. Abüdongba Tsingrang nü khyang tu anengse chüring, yanglih atsa, bekhyah atsa, akang ade khing nünü müwajücho nengdang nü te künyangre. Hiba bekhyah ihnü tikeh Abüdongba nü yu khüdu chomüchinü ihrünü nohlüm kyonü wünung lümthingnü lide amüwanung bekhyah thsasongba akang bekhyah atümung müsacheh khakujicho langnüba chingnü Abüdongba Jisu Khrista nengla dangkhidangnangre nü lümchore du thsaang. Amen. Shomülang pathsa ihsa te changdanung nengdang yunü chonü mühle tangesü dangkhidangnang thrüzi chaba nyümong konü throchehnü lile ko hütsü chah chakehkonü ihnü bekhyah khikya shakyo yunü khüdu chah chakehba ihsa te changdanyeba tsü spend your time daily with God in prayer hütsütanü nü yo bekhyah tsü Abüdongba khyang chonü dangkhidangnang la nü yo bekhyah tsü Abüdongba khyang chang atanü hütsü chah chakehkonü bekhyah khikya chah ihnü ihsa te changdanyire. Khode ihsanü dangkhidangnang tsü to mahkhang la dangkhidangnang tsü tu khütari-o hita ihsanü lümthingnü müdhekhang dangkhidangnang hila atümungnü ihsa Christian ti yutsirü atsati palu kukhi palu akangnü Tsingrangba jingte ihsanü khütoh-i shi dangkhidangnang la nohlüm kyonü yaro mahkhang dangkhidangnang tsü to ihnü müyonge nührünü khütang tsitsanü nyicheh müdhenü lile ta nührünü nyicheh liba chah lakehnü lümkehchilisohnü hiba yunü chah chakehkonü ihnü ihsa te changdanyire. Ihsanü khode dangkhidangnang tsü to ta thingnü müdhekhang mahkhang tsingdhingkhang la hila dangkhidangnang tsü Tsingrangba te chotaba. Prayer is communicating with God konü yonü lile. Mahkhang la Tsingrangba te Tsingrangba yu nyiba, Tsingrangba te ayunglangnü fellowship atsa külüpba dangkhidangnangba Tsingrangba te ihsanü ihsa phamülingti hiba hütsüta lang papati hütsüta ihsanü ngure. Hütsüeko dangkhidangnang tsü to ihsanü adrongbi lümthingre. Dangkhidangnangba tsü ihsanü lang papa nengdang ihsanü dangkhidangnangre. Dangkhidangnang tsü toba ihsanü lümthing yangchinü wükhang lang papa adrong lile tangesü ihnü shomülang ihsa te yonyeba tsü hiba dangkhidangnang khu Tsingrangba-nü Tsingrangba jingte ihsanü dangkhidangnangba khu tu ajingcho nguro mahkhang la hiba dangkhidangnang khu ihsa nengdang amüwanung tu thsanung hütsüta bekhyah apüm la ihsanü Tsingrangba te bekhyah pehnü Tsingrangba te dangkhidangnang atsa kyonü liba akang thsanung nengdang hiba yu chah chakehko ihnü ihsa te changdanyeba tsü khode ihsanü Mathi shiti akhi 6 arüh 5 lanü khicho würünang hütsüta tsitsanü ngunung tangesü ihnü apüm tsü la mükhinung tange arüh 6, akhi 6 arüh 6 hila ihnü hütsüta khire. Mathi shiti akhi 6 arüh 6. Ta khode nührünü dangkhidangnangnang kuyunglang züdong ko kukhangdipü nünü münguba nührü au te dangkhidangnang ko nührü au sünü nührü rang nguchicho ngurong abinü nührü khyang chiyanung konü yonü lile. Khode hiba azengtacho la ihsanü thingnü müdherünang hila Sadukirüti ko Farisirütinü langlung la wükonü arühnü arüh dangkhidangnangba tsü yuva atsingnü züdenü arühnü nohlüm khyaba tsü arühnü dangkhidangnangba tsü parünü yuchisohnung nengdang parünü arüh tsü dangkhidangnangle ko müdhesohnung nengdang hütsüta nengse nengkung khüdu roh-i du tsü arühnü hütsüta nohlüm kyonü lichoba ihsanü khütang tsitsa müdhenü lile. Tangesü hila Jisu Khrista-nü yoba tsü ihsa te yoba tsü kuyunglang züdong ko kukhangdipü lunglümnü nü yo phamüling nü yo dangkhidangnang tsü Abüdongba te yong ko nünü rang nguchiba nünü rangnü Abüdongba te dangkhidangnangba nü yo dangkhidangnang tsü nü shangrü nü müyangrü mahkhang nü te aro liba shangrü müyangrütinü müngunyesü Abüdongba Jisu Khrista-nü la nünü khe arang dangkhidangnang Abüdongba te yonü yaro mahkhang nünü tu nengdang Abüdongba te kihchinü yaro hütsüri atümung tsü ngu müdhenü lile ko abinü tsüta ihsa khyang müwajünungba abinü ihsa khyang lalingjünungba yingnü lichoba ihsanü ngure. Chingi ata hiba suro alimih mütsanü jingbeko, atronung tsuwa yuwa amütsanü jingbeko, tanyesü ihsa apümnü khütang lasih king la shutsa lanü khütang lümthingnü, tu nguchicho thsanung, mahkhang tu khatanungba shutsa la ihsanü khütang lümthingre. Doctor, nurse nü mii ihsa mükhümchochehba suro mütonü pehko ta, apa tunü sü mah ta, dangkhidangnang hinü tunü, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang khümchoba bekhyah ko nyümong hütsüta ronü chichoba ihsanü ngure. Hütsüeko dangkhidangnang la tase zehnü linungba, dangkhidangnang la rezehnü linungba tsü khütang atongde thsachoba ihsanü ngure. Hila mütozah Mark shati akhi 12 arüh 38 lanü khinü choba kang hütsüta khütang tsitsanü ngunung ta ihnü apüm hila sü mükhinung ta arüh 30 ko 31 hila ihsa apüm nengla ihnü ta khire. Nü lasih apümnü, nü nü apümnü, nü lümlong apümnü ko nü tase apümnü Abüdongba nü Tsingrang müing konü yonü lile. Ko adesü arüh 31 la tsü anyüuba yuzeng ayingba tsü hi, nü kurümrü aparü roh-i müing, hingi tenü ayingba yuzeng apa mühle konü yonü lile. Khode hila azengtacho la khinü müdherünü, arüh 28 lanü khinü chüro khangla, yuzeng atorü khüdunü Jisu Khrista te rokonü, atümung tenü akhudiba yuzeng ayingba tsü khebao tanü ro tsingdhingchoba ihsanü hiba azengtacho la ngure. Hütsüeko Jisu Khrista-nü hiba yuzeng atoba te lalingba tsü, nü lasih apümnü, nü nü apümnü, nü tase atümungnü, Abüdongba nü Tsingrang tsü müing konü yonü lile akhudiba la. Hütsüeko khode ihsa akang la hiba azengtacho lanü lümthingnü müdherünü, adrongbi ihsanü Abüdongba tsü müire, ihsa penü la chore. Mahkhang la Abüdongba tsü ihsa anü apümnü Abüdongba khyang chürü roh-i, ihsa akang apümnü Abüdongba yocho nyirü roh-i, bekhyah khürü la la hütsüta ihsanü lümthingre. Tangesü adrongbi alimih shutsa nyitsarüti du thsachonü bekhyah apüm la Abüdongba-nü khengenung tsü ihsa akang lili saying nguchiba choba la ihsanü tsüta Tsingrangba-nü khengenung tsü adrongbi münguchichehre. Mahkhang Tsingrangba-nü künyangnung tsü, Tsingrangba-nü tsale ko yonung tsü, Abüdongba-nü longlangchehnung tsü ihsanü hütsüta adrongbi nohlüm mükhechehre. Tangesü hila Jisu Khrista-nü yuzeng atorü te yoba tsüla, nü lasih apümnü, nü nü apümnü, nü tase atümungnü Abüdongba nü Tsingrang tsü müing konü yonü lile. Hütsüeko hiba yula ihsanü thingkhang la, khütoi ihsa Tsingrangba-nü khütoi ihsa müiro, Abüdongba Jisu Khrista-nü khütoi ihsa müiro, ihsanüsü abinü müiba amii tsü ihsanü nyichehnü Tsingrangba khyang müinung tsü khütang atongde, Abüdongba Jisu Khrista müinung tsü khütang atongde thsachoba ihsanü ngure. Arüh 31 la yonü liba tsü anyüuba yuzeng tsü nü kurümrü tsü aparü roh-i müing konü yonü lile. Hitenü apa yuzeng adiu, mahkhang ayingba tu mühle, apa tusü mühle konü yonü lichoba ihsanü ngure. Hütsüeko adrongbi ihsa shangrü müyangrü, ihsa kurümrü te, ihsa akang, ihsa lili, ihsa saying, ihsa khütanü liro, nü ko Abüdongba ihsa Jisu Khrista ihsa kala tu müdhenü lile. Hütsüeko hila adrongbi ihsa kurümrüti te mii ihsanü mükehtachehba, ihsa shangrü müyangrüti te mii yangthsa atsanü amüinü hütsüta Jisu Khrista-nü khengeba saying roh-i ihsa akang mübichichehchoba, akang mülichehchoba, mahkhang saying atsa Jisu Khrista-nü khengeba roh-i ihsanü mübichicheh münguchichehchoba adrongbi ngure. Tangesü hiri yutinü thali ihsa lasih king la chotaba tsü, mahkhang hiri yutinü thali ihsa lasih king la nyichehsohnyüba tsü, ihsa parü afü hi, ihsa pümfürü hi ihsanü khüta müiro, hütsüta nünü ihnü ipükya ipu ih müicho roh-i nü shangrü khangsü müibai, nü kurümrü khangsü müibai konü Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba Mark shati la mii khütang tsitsanü yonü licho ihsanü ngure. Ihnü ahi azengtacho yang khütubi khimülanung, khode ahi azengtacho Daniel 6 arüh 1 lanü 28 dashi khinü würünang, hütsüta chünye ta ihsa hiba Bible study mii nü hütsüta kyonü yale, atsauba, atsi tsauba tsü nührünü ihsa dikehrü khunü yuchinü yanung ta hila thali ihnü hiba azengtacho chah chakeba Daniel 6 arüh 1 lanü 28 hilanü thingnü müdhekhangla. Yangthsaba Darius-nü hiba Daniel akang la tu khüta nguchicho, mahkhang abi te nguchirü, abi yola nguchirü governor tinü hütsüta tu khüta nguchicho, khütang tsitsanü atsanü khinü choba khang ihsanü ngure. Ta apüm tsü ihnü mükhichi yanung, tange sü khichinü müyanung, tange hila ihnü ala tsalangnü ihsa te yonyüba tsü governor hütsüta hila yangthsabanü governor tsipa mükyüthrochung ko adesü abi te governor te thingyenung nengdang yangthsarü yangthsaba nguchi thingyenung nengdang, hütsüta aparüti mii throcho ko adesü Daniel ko aparü anyüdashi, nyi anyüdashi, hütsüta throchehchoba ihsanü ngure. Ko khode hiba Daniel tsü arüh hütsüta throtanü, hütsüba governor khyang thingyenü nohlüm khyünungba la, throchehba la, abinü hütsüta nguchinü yachonang, hütsüba bekhyah la, Daniel-nü khütang akang khakhuchichonü, lüpcho abinü azikehba atsauba la nguchinü yacho, ihsanü hiba azengtacho khunü ngure ko. Khode Daniel-nü hütsüta Tsingrangba-nü khyünyeba, Tsingrangba-nü longlangchehba, mahkhang atsauba atseh tsau la, abinü nguchinung mükapchonang, hütsütade. Hütsüla governor ti ko adesü abi te atrotarütinü, abi khyang tsü khütang nümo nütsada, adela Daniel tsü, abi yo mülang tsü yangchinungba dikehcho ihsanü ngure ko. Khode abi yo mülang yangchichonang, apa tu lanüsü abi yo mülang tsü mürangchehcho, hütsünü Daniel khyang arühnü athongcheh khüdu khyücho abi yo mülang yangchinung nengdang. Ko hütsüba athongcheh tsü tuo khangla. Arühnü hütsüta wükonü yangthsaba te yorübai. Nyümong sangre yangthsaba chah khu aparü sütesü hütsüta dangkhidangnang müthsanungba, mükihchinungba, mahkhang la hütsüta tusü müyonung nengdang, arühnü hütsüba yuzeng khüdu tsü külüpcho ihsanü ngure. Hütsüeko hütsüba bekhyah la, hiba Daniel-nü, hütsüba suro alang papa la abi khyang tsamtsehjünungba, mülangjünungba yangchinyesü, abinü dangkhidangnang la la müsheli, tanyesü abinü nyümong müku amichahba kula khüdukonü, abinü nyümong la asangpi Jerusalem lang thingkonü, pikonü, abinü nyübong khilanü, nyümong la asangpi, asangpi dashi, mütozah Tsingrangba te dangkhidangnangnü licho. Hütsüeko, khode hütsüba abinü nohlüm khyüba, dangkhidangnang la nohlüm khyüba, hütsüba abinü dangkhidangnangba, abi Tsingrang te kihchiba tsü nguchonang hütsütade, hütsüla abi mülang rangnung kangcho. Hütsünü abi khyang hütsüta, hütsüba mülang rangnung kangba tsü, khodesü hütsüta yuzeng chobeko yangthsabanü sü Tsingrang te mii dangkhidangnang apa te tusü dangkhidangnang tusü müyonung nengdang, tusü hütsüta share müthsanung nengdang. Tanyesü hiba Daniel-nü la mütozah alang papa lanü abi khyang ranyesü, alang papa la abi khyang khangdi yadi jünung mükapnyesü, abinü dangkhidangnang la müshelicho, ta abinü hütsüta Abüdongba Jisu Khrista te, Abüdongba te abi yo Tsingrangba te abi yo achingkehtaba tsü mütsangyangba hütsüta wütu wünü dangkhidangnang tu dangkhidangnangnü licho. Hütsüba khanglang abi mülang hütsüla rangchehba, hütsüla yangthsarütinü abi khyang khanying, hütsüta khanying kula nü yochochoba ihsanü ngure. Khode abi khanying kula thiyochochonang hütsütade abi khyang tunü mii mütsakehchochoba, abi khyang Tsingrangba rü khunü hütsüta abi khyang khümchocho. Hütsüeko khode hütsüla khanying kula rangyongchochonang hütsütade yangthsaba mii hütsüba romang müyüpsehnü abi lasih king la hütsüta lümthingnü anyang nyükhu wa wa tsingsede hütsüta wünü Daniel, Daniel ko abi te tsingdhingnü nü Tsingrangnü nü mükhümcho konü wünü tsichinü yode. Hütsüta ih hila lile ko ih Tsingrangnü khümcho ko ta yonü hütsüta yangthsabanü khode hütsüta nguchonang Daniel tsü hütsüba kanglungrütinü khanyingtinü mümükaseba akang lide hütsüta khütang abinü sürünü abi khyang rangcho, hütsüta abi khütang nyemüyangnü hütsüta licho abi khyang khümchode. Sürünü abi khyang rangcho, mahkhang sürünü abi khyang amütsa nguchicho, hütsüta abinü hütsüri nyitsarüti tsü rangphalongnungba yuzeng jücho. Hütsüeko yangthsabanü hütsüta yuzeng jüde hiri nyitsarüti tsü Daniel khyang tsamtserüti, Daniel khyang hütsüta lang papa lanü abi mülang rangba rangnung yangchirüti nyitsarüti khyang tsü abinü rangsohcho ko hütsüba khanying kula tsü anitpü atsurüti atümung chinü nü yochade. Hütsüba ku khanying ku achung mami zatu müchehnü arüh shuti apüm tsü rang rang zang zang renanü tsuchoba hiba azengtacho la khütang tsitsanü detail nü nührünü khi wükhang la bekhyah lide nührünü tsüta khinü wükhang khütang tsitsanü ihsa te nguchoba mahkhang tranü lichoba Daniel akang la ihsanü ngure. Hütsüeko dangkhidang apa hi tunü sü mah ta Daniel khyang nümoba, Daniel khyang mülang jünung yangchiba tsü apa tunü sü mah. Tanyesü Tsingrangba te dangkhidangnang achingkehta atsa licho khunü abi akang tsü Tsingrangba-nü khenyenung tsü akang licho khunü arühnü nümonung dikehcho, abi mülang rangnung dikehcho, hütsütade abi akang la hütsüta alang thüre phamüling sü ronyesü hiri apüm la kohchehnü Tsingrangba te yujeba abi yudsi dangkhidangnang arangcheh lichonü abi akang khümchoba abi akang chahnü müyurüti nyitsarüti atümung hütsüta Abüdongba yang himülanü, Abüdongba chah yutsichoba, Daniel Tsingrang chah yutsichoba, ihsanü khütang tsitsanü ngucho ihsanü ngure. Hütsüeko adrongbi ihsa akang la yocho kyo, dangkhidangnang hi tsü lang papa adrong lile, tanyisü ihsa yo nashiki dangkhidangnang hi khunü, ihsa kukhi, ihsa akang, ihsa lili, atsa atsa sore konü yonü lile. Hütsüeko la, hiba suro kyoba la, chünye alimih hi, atronungnü ihsa mükangti peko, ta sürü yutsi dangkhidangnang ko, Abüdongba Jisu Khrista te, phamüling atümung tsü hiro, arüh kukhi akang la, Tsingrangba-nü khümchochoba, ihsanü ngure. Adrongbi ihsanü dangkhidangnang hi nengdang lümthing müdhekhang la. Phamüling adrong lide, suro mütsa adrong lide, mahkhang ihsa yo alümthingba lang papa phamülingti südesü müyochiba, mahkhang la ihsanü Tsingrangba te dangkhidangnang ngesü, ihsa yo atsüta dangkhidangnang tsü mülaling rüroh-i, khüta mütsa suro la lide, ihsanü adrongbi limih shutsa la, ihsa shangrü müyangrüti te yore, mahkhang ihsa shangrü müyangrüti te phamüling changdare, tanyisü, shangrü müyangrüti te, ihsa lasih king atsüta mükyashangchehba shutsa la, akyashang khüdu münguba, khüdu atachi, atsüta khüdu müliba, ihsa shangrüti te ihsanü changdare, ko ihsa nguchi lang papa ihsa tsata lide minü, ihsanü shangrüti te changdare, tanyisü, shangrütinü ihsa te hütsüba ihsa yo phamüling, dangkhidangnang tu tsü mah ta lang papa ti ihsanü lümthing shutsa la lümthingkhang la, papa ti phamüling ti alimih la suro papa adrong lile ko. Hütsüri suroti la, ihsa shangrüti te, ihsa kurümrüti te, ihsa aro liba müyurüti te changdade. Arühnü khi atsanü, yu atsanü, ihsa khyang lasih king pachi sore, ihsa khyang atsüta khüdubinü akyashangba chare, tanyisü, hütsüla bekhyah akikya cha tu nengdang tu. Mahkhang la hütsüla bekhyah akichocho nengdang tu. Tanyisü, nühnü ihnü khode, ihsa phamüling atümung tsü, nyitsarü limih shutsa te mah, tanyisü, Abüdongba Jisu Khrista te, ihsa phamüling changdarünang, hütsütade la, Jisu Khrista-nü ihsa khyang, hütsüta müchangkaba akang chachoba ko, hütsüta alalingba, ihsa phamüling tsata apüm tsü, limih shutsa te, shangrü müyangrüti te changdaba tenü la, Abüdongba Jisu Khrista te changdacho tsü khütang ade king ko, abi te changdaba la tsüta, ihsa nengdang, akang li ayung nengdang, bekhyah akichocho nengdang mah, mahkhang la, nyümong akichocho nengdang mah ta, akang li ayung nengdang, atachi akünyang, alalingba ihsanü nguchoba, Jisu Khrista te changdaba, hütsüta ihsanü ngure. Khode, Nengsekhi sangreba müyi arüh kehla thingnü müdherünang. Abüdongba tsü khüta atsa nü jangjang müdheng konü yole, yonü lile. A part la thingnü müdhekhang. Abüdongba tsü khüta atsa nü jangjang müdheng konü yolile. Taste and see that the Lord is good konü yonü lile. Abüdongba tsü nünü tsuting, yungting, abi yo amüi, abi te ihsa yo phamüling te changdating. Khütang atsüta, anyi müyangnungba, akünyang, atachi, Abüdongba Jisu Khrista chahnü ihsanü nguchoba, ihsanü ngure. Mütozah, Nengsekhi tsüba thüre keh, arüh kehla sü, thingnü müdhekhang, nyitsarü chah longlangnung tenü la, Abüdongba chah longlangcho atsau. Cho hila sü khütang tsitsanü yonü lile, Nengsekhi shati la minü. Khütang atsüta, Nengsekhi thrarünü yonü liba tsü, nyitsarü chah longlangnung tenü la, Abüdongba Jisu Khrista chah tsü longlangcho tsü atsau, Tsingrangba chah longlangcho tsü atsau, hütsüeko. Ihsa nyüpüm khütoinü, limih shutsa la nünü nü nguba, nü shangrü, nü müyangrüti te longtinü liro. Mahkhang nyitsarü khütoinü, hiri limih shutsa nengdang mahba, Tsingrangba te nünü münguba te, yutsi alongti la, nü phamüling, ih phamüling, ihsa chongchati hinü yaro, nü ko ihnü tu müdhenü lile ko, Abüdongba Jisu Khrista-nü tsü thingnü yale. Hütsüeko hila, chengilang ihsa hila yunüba thsachonü mülinge ihnü, bekhyah apüm la, Abüdongba Jisu Khrista te bekhyah pehnungba, atu nengdang bekhyah pehnung khala, dangkhidangnang la ihsanü bekhyah pehnungba. Hiba alimih hiroh-i suro mütsa mütsa-i de la, ihsa kukhi la, nyümong la, khürünü anyibi dangkhidangnang yanung kohle, asangbi dangkhidangnang yanung kohle, tanyisü, khode hiba limih suro mütsa pehchonang, ihnü longtire ko ihnü yutsire, ihsa kukhiti atümungnü, ihnü nü ko khanglang, ihsa kukhi la, khürü anyübinü kyo ya khangla, anyübi kyonü ya khangla, ihsanü anyübi asangbi, khüdubi anyübinü alaa lakehnü, Asangbi kherütinü müyabi dangkhidangnang yanung-e ko ihnü yutsire. Anyübi dangkhidangnang yarünü anyübi asangbi ya tsüta pathsa thali lakehnü alaa Tsingrangba amünyi tsü woyanung-e ko ihnü longtire. Abüdongbarü amüsa kula ihsa künyangtanü ro ihsa phamüling müchangtangi palu kushirü la hütsüta dangkhidangnang kunü nü kukhi, ihsa kukhi tsungtinü, ihsa müyurü tsungtinü hütsüta linung-e ko ihnü le yutsire. Hütsüeko Jisu Khrista te ihsa phamüling apüm ihsanü yonung. Ihsa shangrü müyangrüti, ihsa aro liba kurümrüti, mahkhang la ihsa aro liba müyurüti nengdang ihsanü dangkhidangnang ku trahze thsanung. Shomülang hila dangkhidangnang kunü trahze thsataba romang khüdu lile. Hütsüeko rung ihsa la bekhyah apüm la ihsa phamüling tu ihsanü Tsingrangba te ihsa tsüta tu ihsanü yore. Tanyesü chengila ihsanü, shomülang la ihsanü, ihsa yo tsüta, ihsa yo personal, ihsa nübi yo nguchi dangkhidangnang tsü mah tangi, ihsa shangrüti, suro mütsanü lirüti, changchinü lirüti, amüko chüroba lirüti, atsa lanü akyangba khengerüti nengdang, mütsu müyungnü lirüti nengdang, hiriti nengdang ihsanü lümchehnü dangkhidangnangnung tsü khütang atungte thsachoba ihsanü ngure. Abüdongba Jisu Khrista te tsürüla, ko Abüdongba Jisu Khrista te würüla, hütsüta akünyang, atachi, alongti, akünyang, akhümcho ko amüwanung hiri atümung zehle. Limih shutsa te mah tangi Abüdongba Jisu Khrista te hütsüta hiri apüm amüwanung te lile. Hütsüeko rung ihsa la künyangnü mütozah nyümong müko ihsa phamüling te Abüdongba te yonü, Abüdongba rü chahnü amüwanung ngunü müyurüti nengdang akang chaba, dangkhidangnang la nohlüm atsa kherü akang kukhi khüdu khüdu thsakhang ihsa atümung nengdang amüwanung thsanung mah-o konü, hiba yu akhi kya ko ihsa müyurü atümung te chomüchire, Tsingrangba-nü ayuchirü apüm müwajüng. Palu kula hiba yu, yuchinü ko ihsa atümungnü ihsa sanyarünü chomüchinü yacho kyo, shomülang müyurüti nengdang dangkhidangnangba bekhyah, ihsanü prayer points khürü, dangkhidangnang yunü khürü ihnü ta khüdu anyüh yonung ko, palunüsü, ihnü mülümchehba, apadisü lingesü, nührünü yohpehkonü, palu kukhi la dangkhidangnang la, hütsürisü, khyünungba nührü te tsülenü mütozah kihchireng hila. Akhudiba dangkhidangnang la tsü, chünye alimih suro khe atsa, kingipung amütsa liro, hiriti atümung, bekhyah shing mütsiba Tsingrangba rü tasi la, tsungti chang, khümcho chang, ba ihsanü tsü nengdang dangkhidangnangnung, hiri suro tsü amütsauba suro ta thsasong, tangisü, Tsingrangba-nü bekhyah shing mütsiba atsauba kangnü, ihsa apüm künyang ta Tsingrangba rü nengsen chehchehba la nohlüm atsa khyünung, Tsingrangba-nü hiri atsati, hütsüta tsungti chang ko khümcho chang, tanü ihsanü yonung anyüu la. Kukhiti, khürü la changnü müko müro suro linung sü kohle, to thsanü linung sü kohle, arüti nengdang sü lümchehjünung adesü. Ihsa la hiro künyangnü, Tsingrangba rü amüwanung la, tsunung yunung mii ade khing atsa ngu tsunü künyangnü lile, ta kukhiti adrong la, hiba suro kyo mütote, tsunung yunung mii atsa müngu, süte sü müchangtachehba, anyi müyangnungba, lasih king la du, lümthingnü, nü shiki shonü, kukhiti adrong tsunung yunung müliba, hütsüta, yang honü liba mii adrong linung kohle, hütsüeko, hiri tsunung yunung mülirüti, müyurü müyularüti nengdang sü, Tsingrangba-nü arüh te sü, amüwanung lisong, tsunung yunung Tsingrangba-nü hütsüta chihichang, arüh tsüta apüm sü Tsingrangba-nü müwajüng konü, hiriti yunüti sü bichinü ihsanü khyünung, hütsüeko. Hiba bekhyah, hiba shibülung, Tsingrangba-nü khütang trolangnü cho nengdang, anengse chonü, hiri dangkhidangnang yunü papati sü lümchehnü, apüm nengla ihnü dangkhidangnangre. Akang liba Tsingrang, nü khyang anengse chüre, alimih suro, phamüling, atranung ihrü mükangtiba linge, nü amüi, nü achomang, nü atsungtibanü, hita shi, ihrü Sangtamrü kukhi, nü yo amüi la, nünü khümchoyacho nengdang, nü te künyangre, ko nü khyang anengse chüre, nü amübükuh yangro ihrü künyangtanü nü neng müsechenye, palu kushirü la, ihrü phamülingti nü yang hinü yade, nü Tsingrangba rünü, ihrü nyüpa müipide nünü lalingchang, changnangnü lirüti, chongchanü lirüti, mütsu müyungnü lirüti, apüm nengdang. Abüdongba suro papati la, dangkhidangnang khenyonü, mükhyahsenü lümthingrü nengdang, ihrünü lümchehchüre. Nü Tsingrangba-nü, arüh te nü achomang müthehchang, anü la shutsa la, arüh tsüta atümung nünü chihichang ko, nü Tsingrangba rü amüwanung la lisong ko. Alimih atsati khe kinyibongti liro, hiriti atümung sü nü tase la, bekhyah ashing mütsiba, Abüdongba atsauba kangba, Abüdongba nü nengseba la nohlüm atsa khyünung, nü Tsingrangba-nü hiri tsürüti, phamülingti apümnü ihrü khümcho, nü Tsingrangba-nü tsungti jünü nü khümcho jünü he, ba nü te dangkhidangnangnü, shomülang sü, palu kushirü la thsange, nü yu khe nyichoko, Abüdongba Tsingrangba hi khunü ihrü apüm nengdang amüwanung thsasongba, anengse ducho, hiri dangkhidangnang apüm sü nü khehla khaku jocho, Jisu nengla dangkhidangnangre nü lümchore du thsaang. Amen.